Siguro nakakapagod ba sa morning sailing na kapag sinusumpa naman ito sa itong mga ginawa siguro sa naglata sa itong mga isip o puso. Tapos minsan siguro, iba kita mga kwento na talagang pagpapalayas ng pagmura sa mga aking David. Basta pinapahaya sa ano. Kasi minsan, bigyan ka na ako. Kasi minsan mga kamunduan, ang mga siring na kwento, no matter how valid, ano yung reason ka, magurang dahil natin sa katagasan, siguro kasubikanan na sa indang mga aki. Pero sa ibang ito, nasa natin mo po niya, iba ang puot, iba sabon, na sa piling kabarangan, marunod sa tunay na pagpatawan asin pagpatawan. Kaya hilong ka, kaya ka, ang ginibukan, matuwang aki, ano po, na naghagad ko sa iyang pama, naghagad sa iyang ama. Sa ito po, badwaan, o panahon kay ni kwento, pag naghagad ka po ni Mana sa imong magura, nabuhay ka, pero magkabigkaganan mo na sa imong magura. Binunita, ang Mana, nakukuha mo yan kapag gana na ang magura. So, pag hinagat mo yan, kung sabihin, pero pag gusto mo na maganda ng magura. So, pituakan aki ang sa iyong Mana, winaldas naman sa ibang corona, asin sa, ano po, lagi matikap po, mahirap, nagtagutong duman. Kasi mahal siya naisip, hindi, magbalik siya sa iyang ama. Kapal ng mukha. Pagkatapos ko ano ng gabos, pero magkakagano na ang buhay ka sa iyang ama. Mabalik. Pero ano po ang naging reaksyon kan sa tuyang nahiling tawa sa kwento. Pagkahiling pa lang kan ama sa iyang aki. Dahil niya naman sa pwertahan, kundi big dumanan, tinakbo, asin kinugos, asin ano pa, sinabihan sa iyong mga oribon, nagibuhon ang mga siring na bagay. Eno, baduan, panduwa, tahani, singsing, pantulong, ang bitis, nagtani, sapin. Kasi dahil natin ang tuloy na iyan, kundi nagpabunong mani, pinatama, torilyo, kasi sindanag, senebral. Ano po ang mga ipasabot kay ini mga Yahweh, na pinahiling ka, Ama? Batong sabi ka na akin na mabalik ko sa Ama ko, kasi sasabihin ko ngayon na ako nagkasala sa imo, dahil ako ako na maging akit mo, ituloy mo na lang ang sorgoan mo. Pero dahil ito ang ginibukan, Ama, ibinali ang dignidad kan sa iyang akit. Paglagpo kan gubi, pagtaoning singsing, asin paglaag ni sapit sa iyang bitis. Ito ang pagbabalik kan dignidad kan sa iyang akit bilang sa iyang akit. Ito po. Dawa, ano ang ginawa kan sa iyang akit? Ang hagad yan pamana, asin winagdas. Dahil na ito, naisip kan Ama. Wala na, hindi na siya nagkwenta sa Tagalog, hindi na siya binaoy sa Tagalog na siya bang tao niya. Hindi na kwentahan, ito pag giliputan, nagbalik ka ba, masubigan ka ako. Lumas, yung dahil, ibinalik at sa iya ibinalik. Kasi sino kaya at pagkamoon yan sa tuyang Diyos, sa gabos niya itong mga tugang na nakaligaw, na nagsuhay sa tuyang kaguran. Hindi tayo pagmamamon at sa tuyang kaguran, kundi naggabos, maligtas, asin makabalik sa iyang presensya. Sili po ang pagpapatawan dahil sa tuyang kaguran na nakaipungan ng arugon bilang tagasunod dahil sa
si Yesu Cristo. Kasi hindi man ang magayon na manudan ka kung paano tunay na magpatawad. Minsan, sa mga drama sa buhay, paano po magpatawad ng mga medyo mga kahabutan sa buhay. Kasi hindi po ang masagayon na sipag. Papanipaguhin ang relasyon. Kaya ang sipag po sa mga kahabutan na, Father, nakapagpatawad na po ba ako? Ang sipag, iyo po ang sa inyong relasyon bumalik sa dati. O mas nagmarahay, mas naging marahay ang sa inyong relasyon. Ano po? As in, kung naipa, bumalik sa dati, buot sabihon, naipa ka magtunay, naipa kita tunay, na nakakapagpatawad. Huli ta sa ipinahiling ng kagurangan, dawa ano kalabastahan ng gilibo kan sa iya akin. Ipinalik, pinabago o binago ang sa iyang pagkatao. Namin ang God, as itinurin ng God, siya tunay na akin. Tinahaning gubing, tinahaning sinsing, asin tinahaning sapin, ang sa iya. Is kalugod, ganyan ang oresma. Patang kita, patagos na nagurong-puro ka sa tayo mabuhay-buhay. Nananalangin, nanaayuno, nagkikibo ng barangay, nagtatawag ng Diyos, sa pangalan ng kayo. Kalugod man, kita man, may magbaguman sa satuyang pambuhay-buhay. Pero nagayo, kung paano kita magpapatawad. Paano kita mabubuhay. Kasi hindi man, habang suti na ganas suti na garangan, na kita makapagpatawad as in makoon siri sa saliya na nililigawan ang anuman ng mga marawang na naginibon sa tuya ni Horita mas mahalaga na sa tuya mga tugang nakataon ni Kulog sa tuya kapahalipan sa tuya marangay na relasyon. Matigod po at gabos.